Kitabul Jami Bab Adab hadis nomor 1466. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haqqul muslimi 'alal muslimi sittun idza laqitahu fasallim alaihi wa idza da'aka fa'ajibhu wa idza stansahaka fansahhu wa idza atasafa hamidallahu fasamithu wa idza marida fa'udhu wa idza mata fatsbahu. Rawahu Muslim. Dari Abi Hurairah, semoga Allah meridhai kepadanya, berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, hak seorang muslim terhadap sama muslim lainnya ada 6, yaitu apabila berjumpa dengannya ucapkanlah salam, apabila ia mengundangmu maka datanglah, apabila ia meminta nasihat maka nasihatilah dia, apabila ia bersin maka doakanlah dia, apabila ia sakit maka jenguklah dia, apabila ia meninggal dunia maka hantarkanlah jenazahnya. Riwayat Muslim. Hadis nomor 1467. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah SAW, unzuru ila man huwa asfala minkum wa la tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru an la tajdaru ni'matallahi 'alaikum. Muttafaqun alaih. Dari Abi Hurairah, semoga Allah meridhai kepadanya, berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, lihatlah orang yang berada di bawahmu dan janganlah melihat orang yang berada di atasmu, karena hal itu lebih patut agar engkau tidak menganggap rendah nikmat Allah yang telah diberikan kepadamu. Muttafaq alaih. Hadis 1468. Wa anin Nawasi bin Sam'an radhiyallahu anhu qala sa'altu Rasulullah sallam anil birri wal ismi faqala al birru husnul huluki wal ismu mahaka fi sadrika wa karihta an yatali alaihin nas. Akhrajahu Muslim. Dari Nawas bin Sam'an, semoga Allah meridhai kepadanya, aku bertanya kepada Rasulullah SAW tentang kebaikan dan dosa, maka beliau bersabda, kebaikan ialah akhlak yang baik dan dosa ialah sesuatu yang tercetus di dalam dadamu dan engkau tidak suka bila orang lain mengetahuinya. Riwayat Muslim. Hadis 1469. Wa an Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallam, idza kuntum salasatan fala yatajasnani dunal akhari hatta tahtalitu bin nasi min ajali an nazalika yuhzinu. Muttafaqun alaihi wal lafdhu li muslimin. Dari Ibnu Mas'ud, semoga Allah meridhai kepadanya, berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, apabila engkau bertiga maka janganlah dua orang berbisik tanpa menghiraukan yang lain hingga engkau bergaul dengan manusia, karena yang demikian itu menyakitkannya. Muttafaq alaihi dan lafadznya menurut Muslim. Hadis 1470. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallam, la yuqimu rajulu rajula min majlisihi summa yajlisu fihi walakin tafassahu wa tawassau. Muttafaqun alaih. Dari Ibnu Umar, semoga Allah meridhai kepadanya, berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, janganlah seseorang mengusir orang lain dari tempat duduknya kemudian ia duduk di tempat tersebut, namun berilah kelonggaran dan keluasan. Muttafaq alaih. Hadis 1471. Wa an Ibnu Abbasin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallam, idza akala ahadukum ta'amahu fala yamsah yadahu hatta yalqaha aw yulqaha. Muttafaqun alaih. Dari Ibnu Abbas, semoga Allah meridhai kepadanya, telah berkata Rasulullah sallam, apabila engkau makan makanan maka janganlah kamu membasuh tanganmu sebelum kamu menjahatinya atau menjahatkannya pada orang lain. Muttafaq alaih. Hadis 1472. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah liyusallimi sagiri alal kabiri wal maru alal qaidi wal qalilu alal kasiri. Muttafaqun alaih. Wa fi riwayatin muslimin wa raqibu alal masyi. Dari Abi Hurairah, semoga Allah meridhai kepadanya, berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, hendaklah salam itu diucapkan yang muda kepada yang tua, yang berjalan kepada yang duduk, dan yang sedikit kepada yang banyak. Muttafaq alaih dan menurut riwayat Muslim, dan yang berkendara kepada yang berjalan. Hadis 1473. Wa an Ali radhiyallahu anhu qala Rasulullah SAW, yujzi anil jama'ati idza marru an yusallim ahaduhum wa yujzi anil jama'ati an yarudda ahaduhum. Rawahu Ahmad wal Baihaqi. Dari Ali, semoga Allah meridhai kepadanya, berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, cukup bagi rombongan apabila lewat yang mengucapkan salam salah seorang di antara mereka, dan cukup bagi rombongan apabila menjawab salam salah seorang di antara mereka. Riwayat Ahmad dan Baihaqi. Hadis 1474. Wa anhu qala Rasulullah sallam, la tabda'ul yahuda wa lan nasara bisalam wa idza laqitumuhum fi tariqin fattaruhum ila adyakihi. Akhrajahu Muslim. Daripadanya, semoga Allah meridhai kepadanya, berkata, telah bersabda Rasulullah sallam,
Janganlah memulai mengucapkan salam kepada orang Yahudi dan Nasrani, dan apabila bertemu dengan mereka di suatu jalan, maka desaklah mereka ke jalanan yang paling sempit. Riwayat Muslim. Hadis 1475. Wa anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah sallam idza tasahadukum falyakulil hamdulillah wal yakul lahu yarhamukallah fa idza qala lahu yarhamukallah wal yakul lahu yahdikumullah wa yuslihu balakum. Daripadanya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila bersin salah seorang di antara kamu, maka hendaklah mengucapkan alhamdulillah, dan apabila ia mendengarnya, maka ucapkanlah yarhamukallah, dan apabila ia mengucapkan yarhamukallah, maka jawablah yahdikumullah wa yuslihu balakum. Riwayat Bukhari. Hadis 1476. Wa anhu qala Rasulullah SAW la tashrabanna ahadukum qa'iman, akhrajahu Muslim. Daripadanya berkata, janganlah salah seorang di antara kamu minum sambil berdiri. Riwayat Muslim. Hadis 1477. Wa anhu qala Rasulullah SAW idzan ta'ala ahadukum falyabda bil yamini wa idza naza ahadukum falyabda bisyimali wa takunil yumna awwalahumatun alu wa akhirahumatun za'u, muttafaqun alaih. Daripadanya berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, apabila salah seorang di antara kamu hendak memakai sendal, maka mulailah dengan yang kanan, dan apabila hendak melepasnya, maka hendaklah dimulai dengan yang kiri, dan jadikanlah yang kanan itu yang pertama memakai dan yang terakhir melepas. Muttafaq alaih. Hadis 1478. Wa anhu qala Rasulullah sallam la yamshi ahadukum fi na'lin wahidatin wal yunihuma jami'an aw liyahlahuma jami'an, muttafaqun alaih. Daripadanya berkata, telah bersabda Rasulullah sallam, janganlah salah seorang di antara kamu memakai sendal sebelah, akan tetapi hendaklah memakai keduanya atau melepas keduanya. Muttafaqun alaih. Hadis 1479. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallam la yanzurullahu ila man jarasaubahu khuyala'a, muttafaqun alaih. Dari Ibnu Umar, semoga Allah meridhai kepadanya, berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, Allah tidak akan melihat kepada orang yang memanjangkan pakaiannya dengan sombong. Muttafaq alaih. Hadis 1480. Wa anhu anna Rasulullah SAW qala iza akala ahadukum falyakul bil yamini wa iza syariba ahadukum falyashrab biyaminihi fa inna syaitana yakulu wa yashrabu bishimalihi, akhrajahu Muslim. Daripadanya sesungguhnya Rasulullah SAW bersabda, apabila makan salah seorang di antara kamu, maka makanlah dengan tangan kananmu, dan apabila minum, maka makanlah dengan tangan kananmu, karena sesungguhnya setan makan dan minum dengan tangan kirinya. Riwayat Muslim. Hadis 1481. Wa an Amr bin Syu'aibin an abihi an jaddihi radhiyallahu anhu qala Rasulullah SAW kul washrab walbas wa tasaddaq fi ghairi sarfi wala makhilatin, rawahu Abu Daud wa Ahmad wa allaqahul Bukhari. Dari Amr bin Syu'aib, dari bapaknya, dari kakeknya, semoga Allah meridai kepadanya, berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, makanlah dan minumlah dan berpakaianlah dan bersedekahlah tanpa berlebihan dan dengan sombong. Riwayat Abu Daud dan Ahmad, dan alaqahnya menurut Bukhari.